Ambal salam yokladım. Belki salam hangi şiirlerle kudurum bucuğun zonfileceğini katlandı. Ama bitireceğim benim sana yaptım sana. Bizim mafatımız yok. Beni de vuruş. Kesinlikle bu hayvan bağı kudurup güle. Bana güle. Şimdi sekretler. Sekretler. Kudurup. Buradaysa kuşlar. Kaçın. Öyle. Burada ortaya geliyor. Kriz diyorlar. Koyuyorlar. Şurası iskeletler. Korkma yapsana. Müzik yapsana. Hadi devam. Ne olur şiirayım. Sen gel. Kediden şiir yapalım. Mama ne yaptın sen ya? Çünkü işte onu koltuk gelmemiz yok. Dedim biraz zor gibi de. Hayır değilse eşekler. Eşekler yani.